own purposes. Look up I don't know. I think I see something. Was? The stairs are knocked out. I have no doubt you can find a way up. You never know. You may find something of value up there. I shall look around. We can proceed when you are ready. Oh yeah. Okay, was war das mit der Schrei? P. Schaut's. Was war schon wieder? G? Nein. Yes. Brauch. Oh, what the? Cetin Heavy Helmet. What the fuck? Achtung! Freed Lord, what? Yes! Vertell dich mal, kannst du nicht mal in Ruhe lassen? Weapons, Dragon Bane, favorite. Favorites. Wo ist der Hund? Yes! Hey, Monsieur, komm da hin. Trauger. Hund! And so it ends. Genau. Empty, empty. Schauen wir mal, was da unten ist. Hallo? Aber die Rüstung, die sie hat, die die unbedingt hat, die sieht easy geil aus. Where? Ah, da. Where did you come from? Irgendwo mit. Ich glaube, da geht's weiter. Hä? Da wollte ich rein. Sollte sich allein kümmern um das Zeug. Nein! Kein Orcish Sword. Das brauche ich nicht. Tschüss. What's that? Ist gut, wir machen einen Deal. Ich wecke alle auf. Hau dann ab und du killst sie für mich. Ah, die machen das schon da hinten. Ich zweifle nicht an euch. What? Oh, warte mal. Oh shit. Mach dich schnell fertig. Ich nehme mit Freiheit und tu ein bisschen. Ja, genau. Sorry! Bounce. Bounce. Und Headshot. Oder auch nicht. Again. Was haben wir denn? Bone Metal. Gehen wir weiter. Hier stehen eh wieder drauf, oder? I will crush the hawk. Oh. Hä? Ah. Kill den und Downs. Genau. Hey, wir sind voll das Stream-Team irgendwie. Stream Trio. Yes. Ja. Schlimme Kiste! Urn. Oh, Lady. Ich sollte mir ein bisschen schleichen. Hä? Ich habe das Gefühl, ich brauche da ein bisschen viel. Schubst nicht! Was machen wir? I'm not going down there. It would be foolish to attempt. You have a much better chance than I to make it through these traps. I have no doubt that lever turns these blades up. I shall wait here for now. Blöder Hund. Du musst meditieren, hä? Ja, gut. Gerade jetzt, wenn ich das Wirbelwindszeug brauche, kann ich es nicht, oder was? Hallo, Wirbelwind. Wo ist das gewesen? Mit F? System Controls. Wo ist Shout? C ist Shout. Eben. Ach, ich habe wahrscheinlich keine ausgewählt, das ist wahrscheinlich. Hä? Bingo. Hündli. Du. So, ich glaube, es ist lustig, wenn man es nützlich, wenn man es zuerst noch ein bisschen heilt, ja? Great pains to make difficult reaching, it seems. Let us hope that is the last of these traps. Ja, hey. Ich glaube, du hast das Gefühl, du kennst das Skyrim nicht, Mädchen. Hello! Die Rächer kommen. Der Barnabas auch. What? Gehen sie killen. Gang auf die Seite! I must not fail my people. Nein, komm weiter. Hund, lass mich durch. Ups. Scheiße. So von wegen nicht entdeckt werden und so. Da! Who's there? Kommt an Gesicht. Dass die fertig machen, ey. Berns. So. Dort ist noch einer. Das auf Englisch macht das Ganze noch ein bisschen spannender. Bist doch ruhig, du Hund. Verratest uns. Psst. I do not know what it is Miraak learned that gave him reason to turn on his masters. But his path seems to have been a cruel one. Yum. I wonder if we will find some answers to what happened so long ago. Du mich ein bisschen kegeln. Du, Gesicht. Berns. It's my turn. Is someone there? Schon ein bisschen. I thank you for your protection, Allmaker. Ich bin der Allmaker. Gefällt mir der Name. Was hast du eigentlich für geile Waffen? Was? Ja. Alter Schwede, ey. So macht Spielen Spaß. This may be worth exploring. Ja. Hast du nicht keinen Kopfweh? Hallo. Wuff, wuff. Oh. Oh shit! Ich decke dich ein bisschen von da unten. Jetzt müssen wir den von da hinten mal fertig machen. Voll in den Rücken rein. Bam! Autsch. Oh. Tja. B. So, ist jetzt da hinten? Nein, ich glaube, es geht da runter. How much deeper can this be? I had been told that Miraak's power was great, but to have built so large a temple. It cannot be much farther now. I feel it in my bones. Also ich hätte auch gerne so ein Häuschen, muss ich auch sagen. Das Drachenwort. Wow. Hello! Ich habe irgendwie das Gefühl, es könnte lustig werden. I had heard Miraak had turned against the dragon cult, but to display the remains in such a manner as this. Dragon Aspect. Something feels wrong. Brace yourself. Who's there? Gatekeeper. Du Gesicht! Holy! F9. Okay, wir müssen gerade sofort hinterher nachher. Something feels wrong. Brace yourself. Tja! Gang angreifen! What? Ist der Hund gerade umgeflogen? Dwarven Bow. Traugerwicht. Scheiß Gatekeeper, ey. Botanischer Garten. Zusammen. Die winken mir den locker down jetzt zusammen. What? Ein bisschen Headshots da. I am sorry, but you left me with no choice. Kein Problem. Come on, das sind Draugers. Was hast du das Gefühl? Du hast eine geile Axt. The evil in this place must be rooted out. We have lived on Solstheim for many generations. Our people are tied to the land itself. We try to serve the All-Maker, to live in balance with nature, instead of exploiting it, as others would. Die lassen zu, dass quasi, Work here. Dass die anderen Spaß die Elfen da beherrschen. Die Frage ist jetzt, habe ich noch für meinen Shout? Oh. Unlock. Yes. Unlock. Yes. Dragon Aspect. Okay. Was ist das? Das nehme ich definitiv mit. Dankeschön. Ja. Jetzt ist die Frage, wie komme ich da rein? Oh. Requires a key to open. Ich schätze mal. Ebony War Axe. Take it. Gatekeeper. Salut. So, warte mal, jetzt ist die Frage. Ebony War Axe. Das ist besser sogar als Dwarven War Axe. Jetzt ist so wie Code Rauger. Also ich muss sagen, die neuen Waffen sind easy geil. Das Ebony-Zeug hat es zuvor schon gegeben, aber. Hello? Das dritte macht mich wirklich voll fertig. Dead end? Impossible. There must be something more. Look around. I will let you know if I find anything in the dining room. Dining room. Komm mal weg. Ich weiß, dass es da irgendwo weitergeht. Uff. Ja, unter dem Tisch gibt's nicht wirklich viel, habe ich irgendwie so den Verdacht. Aber da ne. Madame? Da durch geht's, würde ich sagen. Die Frage ist, wenn ich da durchkomme. Es geht da durch. Ich habe die Map gefragt. Gang mal. Wo ist die? Wie lange brauche ich jetzt? Oder braucht sie, bis sie checkt, dass sie dort durch muss? Barnabas, du nervst! Blöder Hund, ey. Kann ich echt da etwas klicken? Nein. Ich komme da gar nicht mehr raus! Scheiß Hund. So ein scheiß Hund. Ich hab herausgefunden. Es geht dort durch, dort. Ist die Frage. I don't know. Take plate. Sie hat gemeint, ich muss in der Küche weiter schauen. Vielleicht sieht mir in der Küche ja weiter etwas. Sie findet eh nichts raus. Das heisst, es muss irgendein Hebel sein oder etwas. Ah. I knew it. A secret passage in the dining area just opened up. This must be it. Let us move quickly. The evil in this place must be rooted out. Oh yeah. Whoa! Geronimo. Ich kann euren Büchern nicht zurückgeben. Muss ich da reingehen? I wonder if there is something here that tells the story of Miraak. Kann ich da runtergehen? Nein. Not really. Nothing but ruined books. Darum geht's ja da weiter. Hä? I do not recognize this statuary. We passed by a few of them earlier, but they are becoming more frequent as we get further in. I do not like this place. It almost looks as if these statues will come to life at any moment. Das machen sie vielleicht. So. Immer tiefer, immer tiefer. It is eerily quiet. I do not suspect that will be the case the further we go. Be on your guard. What? What? Das geht ja noch tiefer runter, nicht. Das glaubst du nicht. Ich habe das Gefühl, meine Zeit ist ja schon lange abgelaufen und ich habe es noch nicht gecheckt. Ja, sicher ist die abgelaufen. Ich weiß nicht, wie lange ich spiele schon. Spielen wir da mal noch ab jetzt 15 Minuten.